Auxiliary teacher akulandira 80,000 pa mwezi. Mbali nayi MCB kugawa 6 billion kwa anyamatazi kwanje. Nkhuku timaweta konkuno mazira afika 300 kwacha. Madzi tinawo konkuno kuma bill ya water board yakwera kuposa mafuta galimoto. Ukawafusa chakwera ndi nduna zawo amangoyankha mwano. Vuto ndi COVID-19 komanso Putin. Akuluakulu Kamuzu Banda analoyipa koma pofuna kusankha nduna amatola boma lilonse. Baki Muluzi anali vice president ochokera ku Ntchisi komanso nduna zigawo zonse. Bingu ndi Peter anasankha maudindo kuchokera maregion onse. Jeno Nundwe, Nyirenda Chief Justice, Kondowe ACP Director General onsewa anasankhidwa ndi Peter. Ndiye taona ndi mbusa alipoyu. Ma principal secretary 98% Central Region, nduna 86%, ambassador 91%, opindula ngongole ya NIFI 92%, ma board director ku Pasteto 75%, inspector general wochokera ku Central Region, mkulu wa nkhondo wochokera ku Central Region, mkulu wa MRA wochokera ku Central Region. Onse mukayang'ana bwinobwino amene akuyang'anira makampani osiyanasiyana ma Pasteto ndi ochokera ku Central Region. Akafika pa nsonkhano akumalikira umodzi kuwapempha Malawi kuti tisamasane mitundu, koma zimene akuchita zosana mitundu zokhazokha. Dziko muno muli mitundu ma tribes oposa 10, koma tayang'anani kodi nduna zake zipo zingati? Mtundu umodzi nduna 86%, mtundu umodzi. Is that fair? Boma lapita lija linasankha ma ambassador kumpoto, chigawo chapakati, ku Eastern Region ngakhalenso kumwera. Koma taona nakulawa tafufuza ndi ma ambassador amene wasankha yeyi 91% akuchokera ku Central Region. Ma contractor a road fund administration sakulipidwa chikhalecho toll gate ikutoya ndalama daily. Ineyo ngamachoka ku Blantyre kupita Ulilongwe mupeza toll gate pa Chingeni mulipira, mupeza toll gate pa Dedza mulipira daily kupita kubwera. Ndalama zonsezo zikupita kwa chakwera mabiliyoni ambirimbiri. Koma ma contractor a road fund administration sakulandira ndalama. Boma likusunga ndalama zawo 14 billion. Kubungwe la Mera kuli 74 billion. Akupangana chani? Pena zimamvetsa chisoni kumuona munthu akulandira pini ku msonkhano wa chimwendo. Amalawi dziwani kuti ndalama zimene akupasani chimwendo ma 1,000 aja ndi anu. Akuzitenga ma-toll gate kumera MRA. Ntchito ya ndalama zimenezo sikugawa misonkhano, ndikugulira mankhwala, kukonzera misewu komanso kuthetsa njala. Koma taonani zimene zikuchitika. Nduna kugawa 38 million pa wiki, 20 million ku Njewu, 8 million ku headquarters, 2 million madala njinga, 8 million kumpoto. Mukaphatikiza ndalama zonsezo zinagawidwa within a week 38 million. Ndiye ndimafuna ndikufunseni, akupanga business yanji kuti azigawa ndalama zonsezi in a period of 1 week? Ndiye kupusa kwa Malawi ena amasekerera akapasidwa 1,000 kwacha. Bambo amkulukulu ana 7 zizukulu 4 1,000 okagulira chani? Sugar 4,000 kwacha, zira limodzi 300 kwacha, sopo 500 kwacha, ikukwana 1,000.